Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. E tā wale mai o le leo seo le avea mau sui fifilia mo lau saufanga ni nupi wha. O le tu langa I whaingo fia i nupi wha no whasafua lau saufanga mwha manianga mai nupi wha. Mo e pe le mama mai a te oi. Asa suwane se ofisa nupi wha la tane. Pe wala au mai le onu wha lalu o. Tatalaina Samoa, I'm Jack Tatalaina. For any competition, I'm all about speed, skill, culture, and of course, my technique. Wow, Leo. E au wala I se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bili magai lewa baua. Kopi banguele kapungia. Koperi rope baua ngai. A fio mai nei loa le Federal Pacific Finance no so mana o ngā tautupe. Nei whamoe. Aia se tātou whawhetai mo le ngaruenga o maea. Ne au te wala au, mai whaaloalo atu ai lau susunga le taitai o sauninga, lau sunga le tausimtanga luenga Reverend Faleiva, e te fio mai mo le amatalia o tātou sauninga. Tai. Tani foi e popo e ina le asa ina vaiola. Ao tania sa anga o le langi o wale whamoe moe o le yasu. Pai o le malo le a talele ia o tupu man. Talele ia o tupu tausi talele o tupu sa. E le o iai se leo o le whewhi au. Au te wala watu le nganga tasi. Le loto e tasi ma le whamoe moe tasi. Te ingo tātou momoli le taulanga I le atua maula afi o whamalanga. Wa tini taulau le whamoe moe pe o na iai le so. Whasanga e o mate I maunga e o mai iai lo o sosoani. O lo sosoani e mai iai o malea. O le na whaia le langi atua ma le larolangi. Se o tātou te tālu. A ngana pa ia le anga tono le nei whamoe moe. Mātou lava o au na whātou wa. Mātou te leilo foi o na whai o na te au ma ngā rua. Aua mātou te tālu I ngāna o tāpu e. Whamole mole a fio mai. A fio mai e te taito o lua. A fio mai e te loto lotoi. Whau uina ma whapa ia mātou un. Sei o mātou whai o le nei taulanga I lau o fio.
I le anganga atoa ma le whamaoni. Yesu ke liso le rifa aola wa mātou tālo atua. Amen. Amen. O nai upo te whaitawina mai le tuspaia. O le salamo o se lau lua sifuru ma le fitu. Ia e fia whaitau nei fwoi upo e whai ma au o mawhauwhaunga o le nei atu. A whai le ati nae i ova le whale, e ngaru fua i la tau o e ati nae. A whai le leo i ova i le ai, e mata ala fua o le na te leo ina. Whamanino ma whamala malama i le nganga o le atua, nei fwoi tau mai le tuspa ia e pe ono whaitawine. O te fia whataua, le vaenga a o le whai upu mua sa whaitawina e whapea. A whai le ati na e i ova le whare. E ngaru e fua i nga tau o e ati na e. O le pese a Solomona le lautusi le se lau rosfu ma le fitu o le salamo. O se tasio ana pese na tusia, e sa afia i lona ana vaa whakamuta. A e whae ngoa e nisi tangata popoto o mawhauwhaunga o le poto. Ai a whai e tautala Solomona i sona poto whakamuta. O te taritonu o te tau. O a whetau i le tautala i ai, wana i longa na ngā ruenga sa whai. E pei o le malu i Jerusalem o tau sila fia mo tātou no. A lana tu singa le. O te whai ngō ina lava i so vai vai. O le va ai whatangata tautua. Ta oto ia ni poto mariana vaa whakamuta. A le tilo whatangata tautua. O le va ai whatangata ngā rue. Le tangata e lofa i ngā ruenga, ma wha mahoni o le whaiva. Taro whai. Whaiva mau. Pe a whai e au noa ma ke riso. Whai mai Solomona. A le ati na e i oma le whale. Taro whai. E na lue fua. E pa u fua le afo le tangata na lue. Pe a le ati na e whatasi ma ke riso. O te fia whata ua le upu ati nai. Le tautala i eire tu stala. A tautala i le ati nai. O lono wina. O se fuanga i e manuia. O se va ai mamao i le nei. O se porkalame o whata oto ma whata atia. A wase manuia o le lumana. So se ati nai. E tasiro na whanau e moe. I e manuia. Pei ala manu lau tia le malo. Leo te whanau o pei ia. Ia manuia le lumana. Ia manuia Samoa le lumana. A o le luia a Solomona mo le nei asu. Ia ati na e whatasi ma ke riso. O lona winga. Aua le whaamu e moi le iloa. Aua le whaamu e moi i se poto masani. Aua le whaalango i le lewa o nanga rue. Whai mai le whaamu natu o Solomona. Ati na e punou ngā lulue whatesi ma ke riso. Whaiva ea e mau, ma whaiva ea e manuia. E tā ua to mai. Le leia na maa. A o whatesi ma ke riso. O nā e manuia leo whaiva whamoe moene. Tā ua le whia ua le ne yasu. O le ati nā e whatesi ma ke riso. O iai whawhita au le tutupu nisi ati nā e. Ua mama ioa. Ma le tali i le miti sa whamoe moe iai le ati nā. A o se mai o le whewhia. Ina ua le ati na e whatasi ma ke riso. O na le tali lea. A ngā lulu e whatasi ma ke riso. Whai mai la apostolo Upolu i le Karisia Roma. A ta au tātou ma ke riso. O ai se whaasanga tauma. O te manatu e whapēnāne nei whamoe moe. A ngā lulu e whatasi ma ke riso. A tautua whatasi ma ke riso. A ati na e whatasi ma ke riso. O se ati na e manuia. Mātou te pō le whala. Mātou te ula le muli la ma vaa ma ai ma tilo. Ina ia tau miti, tau ati na.
manuia Samoa mo ataiao e ala i o tu whaiva. O le whamanatu lea o le nei aso le pa iai o le Malo ma lau valauria. I ati na e whaatasi makiriso. Whaatai mo le nei pupuanga. Nei ati na e tapenanga le Malo mo le lumana. O le mea motino. Sa tele upu matala. O loo tele upu matala. E tele pea upu matala. Ai ata pena whaatasi makiriso le pa iai o le matanga ruena. O te tautino o whaiva ea e manuia, ma whaiva ea e Malo. Ei rongo fie, ua le iai ke liso i nei ati nai. Ina ua toi tapuni le Pamu. Pe tutuni le o whainga luenga e mākua. Ina ua le ati na e whatati ma ke liso. Ai a whai ati na e whatasi ma ke liso. Ma ngā lue whatasi ma ke liso e tini taulau miti. Ma porka lame ma fufuanga le Malo mo atai ao ma le lumana. O te nofo, o le atini manuia le nei atina. Pe a whai e tatala le nei whamoe moe i le utufu ai o tāware e whai au. Manu e tene whamoe moe, manuia le awhia o le atatou titano. Le tu ai lo mātou ta mā o le lai. O le atua lau a fionga e tini tau lau ai fuafuanga o whamoe moena mātina. Whaafitai lo wa lofa na tau mulu. Whaafitai lau whaasoanga le nei soi fua ma le ola. Mātou whenua i whiwhia o le paia o le Malo ma lau vala uia. O e o whai masui se i mōri mau le nei ati. Se aso nā tofa ma se tai au na loma. Wā le nei ati na e le Malo vi oi. O wai ui se fufuanga ma se pol kalame o nei neso. Le tu wai foe whae i le tau i lo fina ngana. Ai whaafitai wai au mai lau lau le nei o mātou whenua i whiwhia. Tatalaina ma le manuia le nei whamoe moe. Foi le vi inga i atu oe lo mātou tua. Mātou ta talo ta maanga le lei mai. O a fufuanga ma pol kalame se manuia o lo watunu e tau wala i nei atina. Le li ia i matala manoa o au whamanuiana. Ana le lei lo watunu u yona taitai. Taitai lo watunu ma le Malo ya mi otono. Ina ia mau se Samoa file mu ma se Samoa ta olotu. Ana le lei taitai o u kale tia. O la tau whaiva te talo ma tāpua. La la tau po papa ma le ula mulila. Whamoe moe ia manuia lo watunu u mo atai hau. Ana le lei tama whanau Samoa sa ili Malo. Whea le tafo le atunu u ma le lalolangi o puno nou. Mautu vai ai. Mātou te talo ia matala māma noa sa anga o le langa. Le ai se whaiwai asa ma se mau le li ia. Wa mātou te talo na wa fiona, wha ngalo tāpe nanga o le nei whamoe moe. A whaina le tonu, a whaina le atoa. Nā oe te sila fia me uma. Mātou te talo e wha ngalo mātou uma loa tunu. E a fua iona taitai o iona tangata tautua. Taitai o kare sia ma kere siano ma loa tunu atoa. Leri ia mama ba ngalo i loa lofa tūlua. Tātou mafuta malawa fionga i lene yato Pamu le bole. Fe au o whaiva matiuti i e iai lo wanga le lei. O lo suafa ke niso ua mātou gole matatalo atu ai. Tu malo mātou lunga lo manuia loa lofa ma lo file mu. Ta mā oe ne alo le ngang sae tu mau. Mafuta i lene i tunu o nei mas uma. E o i le whaava baula. Ameni. Ameni. Lea ua tutai ni mau le vi inga. E whamanu ma le whanetanga i le atua. E whonga mau fo i le paia o sa nei le te au le tala le lei. Au talo. E tau ina ia paifo. Pa ia nei lotum whamoe moe le te au moli o le nei aso. Whaftai lau sunga i le tau simtanga luenga mo le tau langa o sia. Maua lunga le taofi wana o le atua o loo iai le sosio whamanuianga
Tu sai o le soifua tautua mo lana galuega o le talo Samoa ua potupotu nei le saga utupupuina pea e le agaga o le atua la utu faleagaga ua foʻi le malosi le tino ma le mafaufau auā le feagai ai ma le valauina i le ekalesia a mai se le talaina i le tala lelei mai o upo le atunuu e fai aso ai le lau aso e mai foʻi o le aso ma le filiga o le aso foʻi ma le mataʻigatila ua faapena se lagona o le faamoemoe ua taunuu o le laau lea o le soifua o le taimi lenei o le lauga na aami ma o le lauga autū foʻi lea o le tatou aso ma le faamoemoe e iā te aʻu le avatele o te valaau faaloalo atu ai lauafioga i le tamaitaʻi minista o tupe lauafioga Honorable Muipola ana Rosa ale molioo mo lau saunoaga autū foʻi lea o lenei aso te mai a lauafioga Su lau sunga te tae o sauniga. Lau sunga tau simtanga luenga. Lau sunga Reverend Faleiva. Afio lau afionga. Afionga minister ka peneta. Afio fo isui o parlemene o Samoa. Afio Penisini o mtanga luenga uma le Malo, ma le mamalo le au malaulia. Whapea le maave ese o mawhai o na tātou whaatasi ai le nei aso, malona whaamoemoe. O lea o maea o na moli la palapa o Malo, i le whaapolo ma le whaasangi, i lo tātou tapau sili le langi. O moli atu ai le whaafatai lau sunga le tau simtanga luenga, mo le tau langa o sia, a maise le upo fola mo le nei aso. Malo tāpena, ia sanga whaamanuia le atua i le balauina, a wāle ngā luenga, ma le tausinga o lana lafu māmoe. Manatu fo'i, o lea ua maea o na paepae o whanua pa ia ma mamalu, lo tātou tai au whisisi le wha. Tusai ma le fonga le aso i le taimi o sola. Ma le ale toia ngā iai se whamatalanga, a wā o tō pa ia ma mamalu, ua ta oto lava a o se alao. A tula yatu ma le abatele, e whaia ia o masuia le fionga le tamaitai pāle mia ma le mamalo le kāpeneta, whaapea le matanga luenga o tupe. E whaale o ai se tala oto, e tusa ma le nei ati na e tāua le Malo, e peo na tātou moli mawina i le nei tai au. O le nei ati na e sa a mata o na fuafua mai, ina wa whaatupula ia le tele o ta avale le Malo. Patasi ai ma whaapita auli, se atu lai mai i le leo ngai whatauli maina lea. E Pamu Penisini, o mana onga, mga luenga mo omia, ale tātou Malo. Mo le silafia, o se tasile nei au nanga tā ua le tātou Malo. Ua tele tau sanga sa whaatino mai ai, e o mai lava i le aso. O loo whaawa wina pea, le utu ina lea o ta avale le Malo. E whaongai nai nisi o Pamu Penisini tu maoti. Ma o te whaafatai ai le whainga paanga le tātou Malo, ma le pesenga service station, pāpea le TNN to le 4 service station, mo nei au nanga i tau sanga e tele o Tuana'i. E tai o le nei tai au, o whaiva ese lo pepe, a wā o lea o tātou moli mawina, leanga le lei ma le siri ese o le atua. Ina ua mawhai o na tino mai le nei ati nae, a wā le manuia ma le solonga le lei o ngā luenga, ma le tautua le tātou Malo mo ona tangata. O le tau ato le nei ati nae e 3 miliona tāla, ma safa atu peina umalava e tātou Malo. O le nei tau, e au fia ai le tasi eka atoa le whanua. O le afa eka, o lo iai le Pamu Penisini. O fisa, whaapea manisi o fale, o le afuafuaina e te umalu ai wha maunga ale mtanga luenga o tupe. O le isi afa eka i tua, e le ono foia le taimi le nei. O lo wai ai fuafuanga,
o le a whaamautu mai ai le vaenga whela ua inga tau Ta'avale, mo le talinga Malo a Samoa, mo le fontanga taitai o le Malo tau pulenga i le tau sangafou. O le nei Pamu Penisini e wha ona dispensers, po o Pamu wha ona po nei e utu ai Ta'avale. E tolu underground tanks, po o tanei lalo le ele mo le teu maluina ai o le tiso ma le Penisini. I lona te le e 25 felita mo le tiso ma le 25 felita mo le Penisini. O le nei Pamu Penisini wa uma ona whaatotonga ma au sia tūlanga uma whaltūla fono. Ai mai se lona saunga le mūla o tele. Ina ia manu puia ma awa lava ne tūla i mai se whaalawelawe. E ono wa afia ai se soifua. Ai mai se o lato uma o le awha o ngā ina le nei ati nae. O le tāua ma le au ngā le nei ati nae fau le Malo. Mua o le awha sao ina ai tupe alu fuafua le Malo. Mai le lisiina o isi Pamu Penisini tu maoti. Mo le whaatino ina o ana au nanga. Lua o le afsoso ani tele le nei ati nae. I le vabe tali atu. Ai mai se tu langa pe malanga inga. I taimi o whaalawe whafua see, e au fia ai lo longa, a wha, mu, mai si lava mala whaale nā tura. E ono tūla i mai, ma a fia ai si o tātou atu nuku. Tolu, o le a whawhai mo fia le whaatinonga le au aunanga, i le mawhai lea, o na tali atu i mana onga, matanga luenga uma, ai mai se le whaatupula i a pea, o Ta'avale al tātou Malo. Wha, o le ama whai lea o na otu tasi uma i nei o Ta'avale e au fia i loa ma whaalapot patonga tu maoti ma isi ofisa le Malo i te taimi o i luma. O nisi au vaenga sa tau lai ma silisila mawai tātou Malo au wale tama whai mai o le nei ati na e tāua. E momoli ai le anganga whaafitai le tātou Malo i lawa fionga le tamaitai pāle mia whaapea le kapeneta mamalu mo le langolango ina o le nei ati nae. E iai le manatu o le atele le sao ma le tāua o le nei ati nae mo fe malanga inga ai maise le utuina o Ta'avale uma le tātou Malo a wana ngā luenga whai i asa uma.